新幹線をご利用くださいまして誠にありがとうございました。またのご利用を乗務員一同心よりお待ちしております。Arriving at Tokyo Terminal, the doors on the right side will open. Thank you for traveling with us. We look forward to serving again.